Haˉ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-aw laˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha g'a piˇ-oˆ tehꞈ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 2024 hk'awꞈ March ha pa 20 nyi, shiˉ peuˬ shehˆ nyi, yawˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ Liꞈ hpu lehˬ, Yeˍsaˍceˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 10, 11, Yeˍsaˍceˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 10, 11, G'uiˬsha k'awꞈ k'oˆ ve, Chaw yaˇ-oˬ, ngaˬ nawˬ htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve tawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na leh tawˇ taˍ-oꞈ. Peuˬ leh shu mvuhˇmiˬ hk'aw awˬ ceˬ te chehˇ ve nawˬ ve chaw teˇ hpaˍ geh k'ai leh, ngaˬ k'oˆ chehˇ ve tawˇ yawˇ hui htaꞈ ca k'oˆ piˇ-oˆ. Yawˇ hui na maˇ na kaꞈ yaꞈ piˇ tehꞈ ngaˬ htaꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Na kaꞈ maˇ na kaꞈ maˍ piˇ tcuhˉ taˍ-oꞈ. Yaꞈ k'aw teˇ pawˆ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo, a sho-eˬ htaˇ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ chehˇ ve awˬ ti htaꞈ g'a ca nyi ve yoˬ. Oˇ hk'e kuiˬ lo gaˬ htaˇ, yehˬ teˇ maˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo maꞈ yaˇ teˇ g'aˇ lehˬ, naˆ htaꞈ laꞈ sheh ka taˍ leh htuˉ-ehˍ te leh huˉ-a ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Aˉ chi ve awˬ hk'aw leh, haˉ pui shaˉ hoꞈ hehˉ tehꞈ dawˇ ve naˇ naˇ kaꞈ maˇ te. Yaꞈ hk'aˇ maˇ heˆ law le. Chaw laˬ kaꞈ maˇ laˬ kaꞈ yawˇ ve awˬ vuiˬ chi awˬ yanˇ naˍ riˍ teˇ hkawehˇ laˇ, teˇ naˍ riˍ laˇ, oˇ kaˬ lo htuˉ-ehˍ kuˇ-ehˍ g'a te huˉ-a tuˬ awˬ vuiˬ cawˬ ve pa taw, chaw laˬ kaꞈ maˇ laˬ kaꞈ, puiˉ cheꞈ kaꞈ maˇ cheꞈ kaꞈ naˇ naˇ maˇ te leh htuˉ-ehˍ te leh huˉ taˍ ve law. Chi ve yawˇ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Shu laˬ htaˇ-ehˍ te ve maˇ heˆ, shu maˇ laˬ kaꞈ yawˇ ve kanˉ chi htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ te ve law k'oˆ ve chi htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ Neˍbuˆhkaˍneˍsaˍ shehˆ toˆ te leh teˇ toˆ peuˬ teˇ toˆ hpehꞈ leh Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ lo shu ceˬ g'a ca te ve yoˬ. Oˇ hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, awˬ lawn peu teˇ toˆ awˬ hk'aw lo a shaꞈ 17 hk'awehꞈ hk'e ceh ve Daˍyeˍlaˆ hui teˇ moˍ paˇ k'ai ve yoˬ. Nyiˇ toˆ teˇ toˆ yuˬ law k'o hk'aw leh, paw hkuˇ bon yehˬ kanˉ te paˍ hpehꞈ ve Yeˍsaˍceˍlaˆ hui teˇ toˆ k'awꞈ paˇ k'ai ve yoˬ. Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ lo Yeˍsaˍceˍlaˆ g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ lehˬ, shaw ve, chaw aꞈ shaw nyi ve, taꞈ shaw ve, kanˉ teˇ maˬ htaꞈ g'a te ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ k'awꞈ tcuh piˇ ve kanˉ teˇ maˬ yuˬ law k'o, G'uiˬsha ve chaw ceuˬ shu mvuhˇmiˬ lo awˬ ceˬ te chehˇ ve Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ve hkawˇ na kaꞈ maˇ na kaꞈ, yaꞈ k'aw hk'oˆ te toˇ leh maˍ piˇ sheˆ piˇ ve htaꞈ yawˇ g'a te ve law. Chi pa taw Yeˍsaˍceˍlaˆ ve kanˉ lehˬ, shaw nyi paˍ hpehꞈ ve k'o, chaw yaˇ ve co ha awˬ pon shaw paˍ hpehꞈ htaˇ, yawˇ lehˬ yaꞈ k'aw toˇ leh yaꞈ k'aw hk'oˆ lo bon maˍ ve, bon maˍ toˇ ve yoˬ. Awˬ yanˇ hk'aˬ mo mo le k'o, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ awˬ yanˇ 22 hk'awꞈ hk'e te toˇ te laˬ te leh, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yaꞈ k'aw lonˉ hk'aw lo toˇ toˇ laˬ laˬ yiˬ yiˬ laˬ laˬ te leh maˍ piˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ sheh k'awꞈ k'ai taˍ ve Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, yawˇ hui na kaꞈ maˇ na kaꞈ maˍ piˇ-oˆ k'oˆ ve le. G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ chi, chaw yaˇ teˇ hpaˍ na kaꞈ yaꞈ piˇ, maˇ na kaꞈ yaꞈ piˇ, a yeˉ taˍ kaꞈ yaꞈ piˇ, maˇ taˍ kaꞈ yaꞈ piˇ, nawˬ te tuˬ ve kanˉ maˍ piˇ ve teˇ te k'oˆ ve kanˉ chi htaꞈ Yeˍsaˍceˍlaˆ hk'a lehꞈ te taˍ ve yoˬ. Yaꞈ shi teˇ naꞈ htaˇ ngaˬ k'oˆ naˉ, jawˇmawˇ teˇ hpaˍ ve hawˉ yehˬ ve g'uˇ suhˍ lo g'a shaw ve maꞈ yaˇ chi, shu laˬ kaꞈ maˇ laˬ kaꞈ, caˇ paˍ chehˇ kaꞈ maˇ chehˇ kaꞈ, yawˇ kuˇ-ehˍ te shaw tuˬ ve yawˇ ve kanˉ hpehꞈ ve hk'a shuˍ, Yeˍsaˍceˍlaˆ kaꞈ maˍ piˇ ve kanˉ chi htaꞈ shu na kaꞈ maˇ na kaꞈ, awˬ yanˇ awˬ hk'awꞈ yaˇ chi mo mo awˬ yanˇ yuˬ leh maˍ piˇ sheˆ piˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, G'uiˬsha kaꞈ shiˍ-a ve, chaw yaˇ chi teˇ hpaˍ yawˇ ve hkawˇ htaꞈ na tuˬ maˇ heˆ. Maˇ na law k'oˆ k'o, chi hpaˇ maˇ maˍ la ve. Chi pa taw chaw maˇ na law maˇ maˍ-oˬ k'oˆ ve k'o, ngaˬ hui awˬ G'uiˬsha ve kanˉ teˇ hpaˍ maˇ heˆ. Bon hkawˇ na paˍ maˇ cawˬ law maˇ maˍ-oˬ. Online hk'oˆ bon hkawˇ maˍ keu ve shu maˇ na law maˇ maˍ-oˬ. Shu na tuˬ awˬ pon ceh ngaˬ hui maˍ ve mehˆ, na kaꞈ maˇ na kaꞈ bon hkawˇ k'oˆ ve chaw g'a maˍ loˆ-a tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ g'a te tuˬ ve kanˉ chi kaꞈ, chaw yaˇ ve nyi ma pa kaꞈ yaꞈ piˇ, maˇ pa kaꞈ yaꞈ piˇ, a yeˉ taˍ laˇ kaꞈ yaꞈ piˇ, maˇ taˍ laˇ kaꞈ yaꞈ piˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ g'a te tuˬ ve kanˉ chi aˬ htoꞈ ma le, Maꞈhtehˍ liꞈ 20, 19, 20. Hk'e te leh nawˬ hui k'ai leh chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ ca te-oˬ. Awˬ pa, Yaˇ hpu leh daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu meh yawˇ htaꞈ iˉ kaˆ tuˬ piˇ-oˆ k'oˆ ve, g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn g'a maˍ tuˬ ve, teˇ hk'awehꞈ nyiˇ hk'awehꞈ k'oˆ maˇ heˆ, g'a maˍ loˆ loˆ g'a te loˆ loˆ tuˬ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve k'oˆ ve chaw, shu yonˍ kaꞈ maˇ yonˍ kaꞈ yaꞈ piˇ. Yaꞈ hk'aˇ yonˍ ve chaw k'o iˉ kaˆ tuˬ piˇ-a. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'a lehˬ maˍ piˇ, G'uiˬsha ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la piˇ chehˇ g'a k'ai tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le ve awˬ vuiˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ le le ve awˬ vuiˬ hpehꞈ ve, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ paˍ ceh maˇ heˆ. Bon maˍ paˍ ceh maˇ heˆ. Ceˇ cawˬ shaˍ laꞈ ceh maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ ve G'uiˬsha yoˬ, ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ yoˬ tehꞈ hk'a yonˍ taˍ ve chaw hk'a peu-eˬ awˬ pon, ngaˬ hui k'ai leh ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ tuˬ ve chi awˬ ngaˬ hui htaꞈ tcuh taˍ laˇ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le ngaˬ hui chi hk'e g'a te tuˬ ve, htaꞈ maw taw ngaˬ hui g'a te tuˬ, ngaˬ hui chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve le. Teˇ maˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ, 13, 14, 15, 16 hk'aw ngaˬ hui, nawˬ hui lehˬ miˬguiˬ ve aˉ lehꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Aˉ lehꞈ lehˬ mehˍ ve pehˆ k'ai peuˬ ve k'o, awˬ bon maˇ cawˬ. Nawˬ hui lehˬ miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ ve yoˬ. K'o, ngaˬ hui htaꞈ miˬguiˬ ve aˉ lehꞈ, miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui gaˬ ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lehˬ, aˉ lehꞈ mehˍ ve hk'e g'a mehˍ piˇ tuˬ ve, g'a kuiˬ k'ai tuˬ ve, aˉ lehꞈ g'a mehˇ ve, aˉ lehꞈ awˬ mehˍ ve awˬ hkui shiˍ gaˇ k'o, aˉ lehꞈ maˇ mawˬ. Aˉ lehꞈ maˇ mawˬ k'o, mehˍ ve awˬ hkui tawˆ la ve yoˬ. Ngaˬ hui a shu mawˬ ve ceh ceh k'o, oˇ kaˬ lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ tawˆ la. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui awˬ g'euˆ g'a ba piˇ tuˬ ve, ngaˬ hui ve awˬ g'euˆ chi oˇ shu ve awˬ g'euˆ heh jaˇ k'oˆ kaꞈ, mehˆ g'uˇ lawehˇ ve awˬ g'euˆ hk'e ceh hpehꞈ kaꞈ yaꞈ piˇ. Nawˬ chehˇ kuiˬ lo awˬ g'euˆ paw tuˬ loˍ ve, hk'a feuˆ feuˆ k'ai tuˬ ve nawˬ taˇ dawˇ law. Nawˬ awˬ paˇ lo chehˇ ve chaw awˬ g'euˆ ehˉ g'a mawˬ kaꞈ, nawˬ awˬ g'euˆ ehˉ paw piˇ g'a tuˬ loˍ ve, k'oˆ gaˇ ve nawˬ ve a shaꞈ teꞈ ve daꞈ ve awˬ ceuˬ shu htaꞈ hpeuꞈ maw piˇ tuˬ loˍ ve, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'oˆ ve chaw, chaw moˍ chaw cuˉ awˬ kaˬ lo loꞈ-e k'o, shu awˬ bon cawˬ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shu luˬ tuˬ awˬ pon maˇ heˆ, shu shonˇ k'ai tuˬ maˇ heˆ, shu yaꞈ daꞈ tuˬ maˇ heˆ, shu hpaˇ daꞈ k'ai tuˬ awˬ pon maˇ heˆ. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ gaˬ-e ve chehˇ kuiˬ lehˬ, aˉ lehꞈ hk'a shuˍ oˇ kaˬ lo daꞈ ve awˬ ceuˬ yeˬ la tuˬ hpehꞈ la piˇ law ve, awˬ g'euˆ hk'a shuˍ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve teˇ hpaˍ, mehˉ k'ai leh hteˇ ve cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ tawˆ la tuˬ ve te tuˬ loˍ ve, chi hk'e te tuˬ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha teh taˍ ve yoˬ miˬguiˬ hk'oˆ. Yaꞈ hk'aˇ, Hkriꞈ yaˇ chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo yaꞈ daꞈ ve, jiˆ daꞈ ve, maˇ cawˇ maˇ awˬ daꞈ ve, hk'aw ve naˆ ve, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve htaꞈ te chehˇ k'o, miˬguiˬ ve aˉ lehꞈ maˇ hpehꞈ, miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ maˇ hpehꞈ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ tawˆ la. Chi pa taw, shu haꞈ yuˬ laˇ k'aꞈ yaꞈ piˇ, maˇ haꞈ yuˬ laˇ k'aꞈ yaꞈ piˇ, aˉ lehꞈ lehˬ g'a mehˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Awˬ g'euˆ g'a paw piˇ chehˇ tuˬ yoˬ. Mehˬ ve pehˆ k'ai k'o chi aˉ lehꞈ maˇ heˆ. Maˇ mehˬ k'o aˉ lehꞈ maˇ heˆ. Maˇ mawˬ k'o awˬ g'euˆ maˇ heˆ. Chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ lehˬ, maˇ mehˬ-oˬ laˇ, oˇ nawˬ aˉ lehꞈ maˇ heˆ-oˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ lehˬ, nawˬ daꞈ ve awˬ g'euˆ shu maˇ mawˬ laˇ, oˇ nawˬ lehˬ Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ-oˬ. Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ tehˬ tehˬ ve k'o, g'a mehˬ ve yoˬ. Aˉ lehꞈ tehˬ tehˬ k'o g'a mehˬ ve yoˬ. Awˬ g'euˆ tehˬ tehˬ k'o naˆ hoꞈ kuiˬ lo g'a ba piˇ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ taˍ sheˍ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn shu aꞈ maˍ tcuh laˇ ve, mehˆ k'o ngaˬ hui awˬ g'euˆ paw tcuh laˇ ve, aˉ lehꞈ mehˬ tcuh laˇ ve, ngaˬ hui maˇ te k'o, ngaˬ hui ve venˇbaˆ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ci laˇ kaꞈ nawˬ maˇ maˍ piˇ k'o, nawˬ venˇbaˆ hpehꞈ ve awˬ lawn tehꞈ G'uiˬsha ci laˇ leh ka naˉ ve 3 maˬ, ka nehˉ 11 tehꞈ 21 awˬ hk'aw lo k'oˆ piˇ taˍ ve yoˬ. Haiˬ ve chaw teˇ g'aˇ g'a suh tuˬ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ k'oˆ taˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, chaw oˇ ve lehˬ yawˇ ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ k'awꞈ gu tuˬ, nawˬ yawˇ htaꞈ shaˍ tiꞈ maˇ piˇ ve k'o, yawˇ kaꞈ g'a suh tuˬ yoˬ. Yawˇ suh ve venˇbaˆ nawˬ awˬ hk'oˆ gaˬ la tuˬ yoˬ. Ngaˬ yawˇ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ ve kaꞈ, yawˇ yaꞈ kuiˬ htaꞈ maˇ k'awꞈ gu ve k'o, yawˇ g'a suh tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ suh ve venˇbaˆ nawˬ awˬ hk'oˆ gaˬ la tuˬ ve maˇ heˆ. Chaw daꞈ teˇ g'aˇ haiˬ ve kanˉ htaꞈ te ve pa taw, ngaˬ yawˇ htaꞈ tuꞈ hkanˍ jaˇ chehˇ piˇ lawˬ ve htaꞈ nawˬ k'ai leh shaˍ tiꞈ maˇ piˇ ve k'o, yawˇ g'a suh tuˬ yoˬ. Yawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ pa taw yawˇ g'a suh tuˬ yoˬ. Yawˇ te taˉ peuˬ ve kanˉ, daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ dawˇ nawˇ tuˬ ve maˇ heˆ. Yawˇ g'a suh ve venˇbaˆ nawˬ awˬ hk'oˆ gaˬ la tuˬ yoˬ. Chaw daꞈ oˇ ve teˇ g'aˇ venˇbaˆ htaꞈ maˇ k'awꞈ te tuˬ, nawˬ yawˇ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ leh yawˇ na yuˬ leh venˇbaˆ maˇ k'awꞈ te ve k'o, yawˇ g'a teꞈ chehˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ ve a shaꞈ htaꞈ htawˇ ponˬ la tuˬ yoˬ tehꞈ ngaˬ htaꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo awˬ vuiˬ uiˍ jaˇ ve chi ve yoˬ. G'uiˬsha ce laˇ, chaw teˇ g'aˇ maˇ heˆ te chehˇ ve nawˬ haˉ ca k'oˆ piˇ, nawˬ maˇ k'oˆ piˇ k'o, yawˇ kaꞈ g'a suh tuˬ ve, yawˇ ve venˇbaˆ kaꞈ nawˬ awˬ hk'oˆ lo gaˬ la tuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ k'oˆ piˇ leh yawˇ maˇ na tiˉ k'o, yawˇ ve venˇbaˆ nawˬ awˬ hk'oˆ maˇ gaˬ la. Daꞈ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ daꞈ ve kanˉ te chehˇ ve yaꞈ hk'aˇ awˬ haiˬ k'awꞈ te leh nawˬ ca k'oˆ piˇ k'o, ca k'oˆ piˇ kaꞈ yawˇ maˇ na, nawˬ maˇ k'oˆ piˇ k'o yawˇ kaꞈ g'a suh tuˬ yoˬ. Yawˇ te aˉ ve daꞈ ve kanˉ chi yawˇ geh maˇ gaˬ mehˍ k'o, ngaˬ maˇ nyi k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ ca k'awꞈ k'oˆ piˇ leh yawˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh, dawˇ hpfuhˆ tuˬ yoˬ. Maˇ dawˇ hpfuhˆ leh yawˇ suh kaꞈ, yawˇ awˬ hk'oˆ lo ve venˇbaˆ yawˇ ceh tiˉ g'a pfuhˇ tuˬ ve nawˬ maˇ g'a pfuhˇ. K'o, choˬ kaˬ lo ngaˬ hui a maˍ laˇ ve chi awˬ htoꞈ ma le k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ha lehˬ bon hkawˇ chi ngaˬ hui maˇ maˍ k'o, mehˉ k'ai ve co ha teˇ maˬ suh ve chi awˬ, maˇ maˍ paˍ awˬ hk'oˆ kaꞈ gaˬ la ve k'o, chi ve ngaˬ hui awˬ pon kawˆ tuˬ cawˬ jaˇ ve. G'uiˬsha ce laˇ chi hk'e k'oˆ piˇ ve yoˬ. Nawˬ haˉ ca k'oˆ mehˍ, nawˬ maˇ k'oˆ k'o, yawˇ hk'aw yawˇ te yaꞈ leh suh ve venˇbaˆ kaꞈ nawˬ geh k'awꞈ gaˬ la ve k'oˆ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn shu aꞈ maˍ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, shu ve co ha htoꞈ ma pa taw g'a shonˇ k'ai ve le, ngaˬ hui maˇ k'oˆ maˇ maˍ le pa taw, hpehꞈ ve k'o hk'e maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon a yeˆ uiˍ jaˇ ve. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ le maˇ heˆ heˆ ve yonˍ hk'aˇ teˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ tawˆ la ve htaꞈ pa taw, 2 Tiˆmoˉseˍ ka naˉ ve 4 nyi leh 3 awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ g'a ve maˇ k'oˆ, maˇ g'a ve maˇ k'oˆ, bon hkawˇ htaꞈ g'aˇ hteꞈ maˍ piˇ tcuhˉ taˍ-oꞈ. Deˇ maˍ piˇ-oˆ. Yeunˇ hkanˍ ve awˬ hk'aw lo maˍ piˇ-oˆ. awˬ yanˇ cawˇ maˇ cawˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ maˍ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh, Tiˆmoˉseˍ htaꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ piˇ ve, bon hkawˇ htaꞈ maˍ ve awˬ yanˇ taˇ jehˇ. Shu na kaꞈ yaꞈ piˇ, maˇ na kaꞈ yaꞈ piˇ, awˬ yanˇ g'a awˬ hk'aw lo kaꞈ yaꞈ piˇ, maˇ g'a awˬ hk'aw lo kaꞈ yaꞈ piˇ, nawˬ g'a te tuˬ ve bon hkawˇ g'aˇ hteꞈ maˍ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ leh, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ k'o, G'uiˬsha geh k'awꞈ la tuˬ yoˬ. G'a kaˇ kaꞈ maˇ na k'o, yawˇ hui venˇbaˆ yawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Venˇbaˆ oˇ ve nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'oˆ maˇ gaˬ la k'oˆ ve. Chi pa taw maˍ paˍ sheˆ paˍ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ vuiˬ chi uiˍ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ tanˇ leuˇ. Yawˇnaˆ maˇ maˍ gaˇ leh hpaw-e ve, maˍ kaꞈ na tuˬ maˇ heˆ. Venˇbaˆ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ k'o, G'uiˬsha geh k'awꞈ k'oꞈ-e chehˇ ve awˬ bon cawˬ tuˬ maˇ heˆ k'oˆ leh hpaw-e ve Yawˇnaˆ, ngaˬ lo g'oˇ peˬ hk'aw gaˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh ca k'awꞈ maˍ-e ve teˇ yanˇ htaˇ, Niˇnaˍveˍ venˇ yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ venˇbaˆ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ leh htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a taˍ ve yoˬ. Yawˇnaˆ lehˬ maˇ ca maˍ-e k'o, ciˍ yaꞈ kuiˬ awˬ hk'aw luˬ k'ai tuˬ yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, shu na kaꞈ yaꞈ piˇ, maˇ na kaꞈ yaꞈ piˇ, G'uiˬsha ci laˇ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve hk'e le maˍ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Bon hkawˇ maˍ ve htaꞈ pa taw chaw yaˇ teˇ g'aˇ ve co ha G'uiˬsha geh k'awꞈ la k'o, oˇ ve nawˬ bon ha lehˬ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ maˇ maˍ piˇ leh chaw yaˇ teˇ hpaˍ co ha luˬ k'ai sho k'ai k'o, oˇ ve venˇbaˆ ngaˬ hui awˬ hk'oˆ kaꞈ gaˬ ve mehˍ. Chi pa taw nawˬ maˇ maˍ k'o, maˇ maˍ k'o, maˇ hto piˇ k'o, maˇ k'oˆ piˇ k'o, maˇ yaw piˇ k'o, g'a luˬ g'a sheˆ ve chaw teˇ hpaˍ ve venˇbaˆ ngaˬ hui hk'oˆ cawˬ ve k'oˆ ve kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ tuˬ Liꞈ hpu hk'aw maˍ laˇ ve. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ k'o, G'uiˬsha lehˬ hk'aˬ hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui htaꞈ dawˇ law kuiˬ piˇ laˇ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ maˍ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Maˇ na yuˬ k'o luˬ k'ai tuˬ yoˬ. Nawˬ te chehˇ ve maˇ cawˇ-oˬ, chi pa taw g'a luˬ-e tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Venˇbaˆ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha hpawˇ k'awꞈ k'awꞈ la k'o, G'uiˬsha haꞈ yuˬ ve k'oˆ ve tawˇ chi teˇ hkawˇ chi a yeˇ uiˍ jaˇ le. Ngaˬ hui bon maˍ ve, bon hkawˇ maˍ ve k'oˆ ve chaw chi yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ venˇbaˆ te chehˇ ve, yawˇ haiˬ ve te chehˇ ve, suh ve luˬ ve sho ve tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. G'a kuiˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ bon hkawˇ maˍ piˇ taw yawˇ nyi ma k'awꞈ pa leh G'uiˬsha geh k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha haꞈ yuˬ ve, G'uiˬsha maˇ chiˇ baˬ. Mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ k'awꞈ la ve a G'uiˬsha haꞈ yuˬ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ hpawˇ heuˆ maˇ jaˇ ve, awˬ miˇ ma heuˆ maˇ jaˇ ve, haˉ chawˇ haˉ paˆ te hk'e jaˇ ve, vuiˇ ve leh awˬ yeˬ kuiˉ ve caˇ tuˬ htaꞈ caˇ ve, haiˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te ve, chaw tiˉ pehˍ ve htaꞈ taˍ leh daꞈ haiˬ ve kanˉ ngaˬ hui hk'a dehꞈ te chehˇ ve, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ tuˬ ve awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ tehꞈ ngaˬ hui dawˇ chehˇ htaˇ maˇ heˆ. G'uiˬsha geh hpfuhˆ k'awꞈ la k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve co ha G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo g'a k'oꞈ-e tuˬ cawˬ ve, nawˬ ve venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ teˇ k'o aˉ nyi suhˆ nyi bon maˍ ve hk'e yoˬ. Nawˬ te aˉ ve k'o lehˬ, awˬ kuiˉ awˬ haiˇ tiˉ k'o cawˬ aˉ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ co ha teˇ maˬ htaꞈ lehˬ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ yaꞈ k'aw k'awꞈ hpawˇ laˇ ve yoˬ. Yawˇ k'awꞈ haꞈ yuˬ tuˬ, G'uiˬsha ve yaˇ hpehꞈ la tuˬ hk'a dehꞈ gu law haꞈ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi teˇ maˬ kaꞈ ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ piˇ tuˬ loˍ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ yonˍ k'o, G'uiˬsha yaˇ maˇ te k'o, nawˬ hui g'a luˬ g'a sheˆ tuˬ yoˬ. Yoˬ, g'a luˬ g'a sheˆ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yonˍ ve k'o, hk'aˬ hk'e te yaˇ kaꞈ G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ leh ngaˬ hui ve co ha htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ laˇ chehˇ ve, G'uiˬsha maˇ chiˇ baˬ k'oˆ gaˇ ve naˉ. G'uiˬsha maˇ haꞈ yuˬ g'a ve haiˬ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ miˬguiˬ hk'oˆ a le. Chi pa taw ngaˬ venˇbaˆ uiˍ jaˇ-oˬ, bon yehˬ k'ai maˇ keunˍ, bon caˬ caˇ maˇ keunˍ tehꞈ k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve pa taw, haiˬ jaˇ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ yaꞈ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ caˇ ve k'oˆ chaw, venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui caˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chaw caˇ tuˬ ve maˇ heˆ. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ venˇbaˆ yaˇ awˬ pon hkanˍ suh leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui k'oˆ taˇ peuˬ, yaw taˇ peuˬ, te yaꞈ taˇ peuˬ, te piˇ taˇ peuˬ teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha hpawˇ lo k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la k'o, G'uiˬsha hk'aˬ htaˇ kaꞈ haꞈ yuˬ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve dawˇ law kuiˬ teˇ maˬ piˇ a laˇ ve, G'uiˬsha yehˬ miˉ hpaw a ve, chi ve htaꞈ teˇ g'aˇ le le loꞈ la tuˬ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ nawˬ ve co ha htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ haꞈ shaˉ tuˬ awˬ pon, nawˬ hui geh lo bon hkawˇ maˍ laˇ tuˬ, saˍ laꞈ teˇ hpaˍ laiˉ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. Teˇ nyi teˇ yanˇ le ngaˬ hui naꞈ paw hk'aw g'a kaˇ chehˇ ve yoˬ. G'a kaˇ ve bon hkawˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ leh G'uiˬsha hpawˇ lo hpfuhˆ k'awꞈ la k'o, G'uiˬsha yehˬ miˉ hpaw leh haꞈ yuˬ chehˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ maˍ paˍ sheˆ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ, shu na ve maˇ k'oˆ, maˇ na ve maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tcuh taˍ laˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ, miˬguiˬ ve aˉ lehꞈ, shu na kaꞈ maˇ na kaꞈ ngaˬ hui bon hkawˇ hk'a dehꞈ maˍ piˇ tcuhˉ taˍ tuˬ loˍ ve, chaw yaˇ teˇ g'aˇ nyi ma pa la tuˬ ngaˬ hui te maˇ g'a. Ngaˬ hui chaw yaˇ kanˇ paˆ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu lehˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ ve nyi ma awˬ hk'aw loꞈ e leh, nyi ma htaꞈ awˬ suhˉ k'awꞈ pa piˇ g'a ve yoˬ. Chaw yaˇ ve nyi ma pa tuˬ ve kanˉ awˬ G'uiˬsha te tuˬ ve, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu te tuˬ ve, ngaˬ hui k'oˆ puiˉ yaw puiˉ maˍ puiˉ ve pa taw maˇ heˆ. G'uiˬsha te ve pa taw hpehꞈ ve pa taw ngaˬ hui te tuˬ ve kanˉ awˬ shu na kaꞈ maˇ na kaꞈ, G'uiˬsha ve hteˇ ve cawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˍ piˇ tcuhˉ taˍ tuˬ ve leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ shu awˬ pon hk'aˬ htaˇ kaꞈ aˉ lehꞈ hk'a shuˍ, awˬ g'euˆ hk'a shuˍ hpehꞈ chehˇ tuˬ ve lehˬ ngaˬ hui ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, teˇ g'aˇ le le nyi ma awˬ hk'aw dawˇ nawˇ taˍ leh, chi ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ k'ai-oˬ tehꞈ yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'a va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui maˇ keunˍ ve venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw ngaˬ hui awˬ pon ngaˬ hui awˬ tan teˇ g'aˇ tiˉ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hkanˍ suh leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ g'a k'awꞈ hpehꞈ ve, co ha htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a ve awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ haˉ maˬ kaꞈ gawˬ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a jiˇ taˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw g'a k'awꞈ nawˇ la htaˇ kaꞈ, bon hkawˇ shiˉ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ peuˬ. Ngaˬ hui tu la kaꞈ taˍ leh g'a kaˇ chehˇ ve bon hkawˇ chi teˇ hpaˍ leh, ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a na chehˇ ve bon hkawˇ chi teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui ve yaꞈ k'aw htaꞈ beˆ maˍ laˇ ve, ngaˬ hui ve co ha yaꞈ k'aw htaꞈ sheh k'ai laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsaˍ ceˬ laˇ lehˬ, chaw yaˇ na maˇ na kaꞈ G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ maˍ piˇ tcuhˉ taˍ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi bon maˍ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ maˍ piˇ tcuhˉ taˍ tuˬ maˇ k'oˆ, g'a kaˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ g'a kaˇ ve bon hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ k'o, venˇbaˆ hpehꞈ leh luˬ k'ai sheˆ k'ai tuˬ ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, G'uiˬsha hpawˇ lo hpfuhˆ k'awꞈ la leh a shaꞈ teꞈ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ k'ai g'a tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ve bon hkawˇ awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu chaw yaˇ ve nyi ma awˬ hk'aw chehˇ leh kanˉ te laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve hk'a peuˬ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Taˇ kaꞈ te ve, hpu shi ca ve, mawˇ vuiˬ mawˇ hawˇ ve, hkui meuˇ laꞈ meuˇ te ve, yehˬ te ve, laꞈ shaˉ maˉ te ve, ceˇ caˬ hu caˇ ve, muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve, vuiˬ ve hawˇ ve htaꞈ taˍ leh, teˇ nyi pon teˇ nyi g'aˇ ga caˇ ve, teˇ nyi pon teˇ nyi kanˉ te caˇ ve, ha pa hpfuhˆ g'a tuˬ kanˉ te ve, hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui a shaꞈ hu leh kanˉ g'a te maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ leh, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ htaˇ dawˇ law leh gu taˍ leh te k'ai chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ kaꞈ uiˍ la daꞈ la tuˬ ga laˇ sheˍ. Tawˍ ve tsuhˇ ve teˇ hpaˍ g'a hpuˇ htaˇ hkanˍ g'a tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ chi miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ sha tuˬ awˬ pon kaꞈ hpehꞈ ve hk'e, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon kaꞈ k'awꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ yaꞈ nyi awˬ pon chiˇ aꞈ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi chi teˇ nyi hk'aw a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ chehˇ haˍ na gawˬ leh hpehꞈ bawˬ chehˇ ve, naˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ htaꞈ ha k'aˉ leh gu na laˇ-oˆ. Miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve pa taw, yehˬ k'a awˬ hk'aw awˬ hpawˇ miˇ ma awˬ kaˬ lo pa haˉ haˍ kuiˬ hk'a biˇ cawˬ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ, yaˇ lo dawˬ law pa taw hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ chehˇ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ, a shaꞈ hu ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo htaw kuiˬ k'aˉ kuiˬ cawˬ maˇ jaˇ ve pa taw, shoꞈ shaꞈ peuˬ taˆ chehˇ ve teˇ hpaˍ leh, a shu yawˇ te ve kanˉ awˬ hk'aw lo luˬ ve shonˇ ve htaꞈ g'a hpuˇ leh ca dawˇ maˇ tawˆ hpehꞈ chehˇ ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, miˬguiˬ hk'oˆ htaˇ g'a hpuˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ leh, G'uiˬsha ga laˇ g'a ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui pfuhˇ maˇ g'aˇ taˆ maˇ g'aˇ ve awˬ vuiˬ chi G'uiˬsha ha k'aˉ leh ponˬ laˇ sheˍ. Venˇbaˆ htaꞈ kaꞈ hpehˇ laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ kuiˬ hk'aw ponˬ laˇ leh, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo piˇ laˇ tuˬ lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw chehˇ ve a shaꞈ mawˇ jaˇ ve a poˍ a pi teˇ hpaˍ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma, yaˇ cuˬ shi fuˉ ko nyi teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ leh, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, awˬ hkuiˉ awˬ maˉ, awˬ hawehˬ awˬ haˉ, awˬ poˍ hk'a gaˬ yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ to chehˇ sha ve, nyi ma dawˇ sha ve, caˇ mehˍ ve, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ leh kanˉ te pa taw, kanˉ te mehˍ ve kanˉ te pyawˬ ve, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ g'a leh nyi hk'aˇ suh ve teˇ ceuˬ yaꞈ nyi teˇ nyi hk'a biˇ cawˬ tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ k'oˆ ve yaw ve te ve dawˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui geh chehˇ leh sheh yuˬ law, venˇbaˆ maˇ g'a te tuˬ tawˍ taˍ laˇ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ceh tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ leh, teˇ nyi ma kanˉ g'a te k'ai kuiˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ sheh yuˬ laˇ tuˬ, teˇ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ tuˬ, awˬ bon naꞈ leh ga laˇ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Ngaˬ pa paw sha jaˇ ve, mawˇ jeˬ cawˇ maˇ jaˇ ve, miˬguiˬ mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ yawˇ geh cawˬ ve, awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ, cuˇ yiˍ maˇ yiˍ hk'a peu-eˬ, yawˇ geh co co biˇ sheˍ chehˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ yawˇ hawˉ geh laˇ yoˬ. Yawˇ ngaˬ ve Awˬ pa yoˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ cawˬ ngaˬ yawˇ ve yaˇ hpehꞈ peuˬ. Chi htaꞈ g'a leh cawˬ ngaˬ ve baˆ g'a ponˬ peuˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ ha lehˬ chiˇ mvuh yoˬ. Ngaˬ htaꞈ haꞈ ve Jawˇmawˇ, daꞈ kehˬ jaˇ ve Yaˇ hpu, ngaˬ awˬ pon yawˇ g'a tuˬ g'a hkanˍ jaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ htawˇ chi beuꞈ yawˇ co co uˉ peunˍ chehˇ ve, awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ yawˇ geh cawˬ ve, ngaˬ yawˇ hawˉ geh laˇ yoˬ. Yawˇ ngaˬ ve Awˬ pa yoˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ cawˬ ngaˬ yawˇ ve yaˇ hpehꞈ peuˬ. Chi htaꞈ g'a leh cawˬ ngaˬ ve baˆ g'a ponˬ peuˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ ha lehˬ chiˇ mvuh yoˬ. Choˬ kaˬ a poˍ hk'oˆ hk'aw ngaˬ g'a chehˇ taˍ ve htawˇ, maˇ maw maw k'o hawˉ yehˬ hk'aw g'a chehˇ yoˬ. Chi beuꞈ ngaˬ ha g'awˇ htawˇ ngaˬ ha lehˬ chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ pa paw sha jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ yawˇ hawˉ geh laˇ yoˬ. Yawˇ ngaˬ ve Awˬ pa yoˬ. Yeˍsuˆ shu htaꞈ cawˬ. Ngaˬ yawˇ ve yaˇ hpehꞈ peuˬ. Yawˇ htaꞈ ha lehˬ leh jaˇ. Ngaˬ ve baˆ g'a hpoˆ peuˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ ha lehˬ chiˇ mvuh yoˬ.